He taibang mapu kumsi kum masidi nong marang kaini chuhanbidun mahi marong charong chumba oyanbiu ko asumna kumja kaya dagi irat thongni tawrali adubu nong di kadai khangne aigi irat thongni ase mong soire Tomba lai kho tomba u yan khinu asum le khoina u pangyan de yan thatpadagi akoi bi phibam se kai therek liban matam chana nong ta driba nong munong mangi chawa hingalak male ma se put oina tum khrani haiduna pakhat nari base u wa sing se ekhoini yan thatpadagi ni ngasi gi malem se maithak ki khangum sari base u wa sing asitana kan gadori ban tomba u wa sing se malem pumbagi thawai nang na yande yade haragana hayingal nang nga si yan gadu use masigi muhta ekhoi ni ha u chara tara hana thar lao
nong churaknabagi asengba irat thawni di u thaba umang wamang yokhatpa asidana asengba irat thawni oiramle tomba